Ginnastica artistica e danza jazz. Ginnastica artistica e danza jazz, Marghera, premiati da dal dotor Piero Lavansalva, ginnastica artistica, danza jazz.